Кивӗ тата пурӑнма юрӑхсӑр ҫурт-йӗртен уйӑрса вырнаҫтарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ ҫумӗнчи Канаш сӳтсе яврӗ. Лару Шупашкарта иртрӗ. Тӗп хуламӑра регион ертӳҫисем те пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫын пурӑнма юрӑхсӑр ҫурт-йӗртен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенче ҫывӑх вӑхӑтра хӑтӑлас шухӑшлӑ. Авариллӗ тесе 2012 ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗччен йышӑннӑ ҫуртсене пӗтӗмпех ишсе пӑрахмалла. Ҫав йышра 12 000 барак. Вӗсене вӑрҫӑчченех туса лартнӑ пулнӑ. Ҫӗрсе пӗтнӗскерсем витӗр ҫил вӗрет. Ҫак нуша пирки часах 180 000 ҫын ытла манса каймалла. Веҫех йӗркеллӗ пулсан вӗсем хӑтлӑ хваттерсене куҫӗҫ. Ҫитес тӑватӑ ҫулта куҫарма шантараҫҫӗ. Кун йӗркинчи тӗп ыйтупа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та тӗплӗн тухса калаҫрӗ. Унӑн шучӗпе черетре тӑракансем валли ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗклесси пирвайхи тӗллевсенчен пӗри. Анчах укҫа-тенкӗ ҫитменни касать. Мӗншӗн тӑрӑннине пурнӑҫламашкӑн 80 миллиард тенкӗ ытла кирлӗ. Вӑл пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен куҫарассипе ҫыхӑннӑ куллен тӗл пулакан йывӑрлӑхсем, ку енӗпе тунӑ утӑмсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Михаил Васильевич ҫак канашлури сӗнӳсем Кун йӗркинчи чылай ҫивӗч ыйтӑва татса памашкӑн пулӑшма тивӗҫ пулнине палӑртрӗ. Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, Шупашкарта пуҫтарӑнса хускатакан ыйтӑва Владимир Путин президент хӑй те тимлӗхӗнчен вӗҫертмест. Федерацин Патшалӑх Канашӗн иртнӗ ларӑвӗнче ҫӗршыв ертӳҫи халӑха пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен куҫарас тӗлӗшпе хатӗрленӗ программӑна тӑсас пирки хушу пани ҫинчен аса илчӗ. Ҫапах та федерацин хӑш-пӗр субъекчӗсенче пӗрле саплаштармаллин калӑпӑшӗ пурпӗрех пысӑк пулнине палӑртрӗ. Вӗсене пӗчӗклетес тӗлӗшпе ҫӗршыв хыснинчен 2016-мӗш 17-мӗш ҫулӗсем валли хушма укҫа 10 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Тавлашуллӑ ыйтусем татах та пур. Вӗсене ҫийӗнчех татса пама тӑрӑшмаллине палӑртрӗ Михаил Бабич. Вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн докладне тарӑн та пысӑк пӗлтерӗшлӗ паха, кашни регионшӑн витӗмлӗ пулнине палӑртрӗ. Шупашкарти канашлура янӑранӑ сӗнӳсене пухса федераци центрне ярса парӗҫ. Вӗсем ҫынсене пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫурт-йӗртен уйӑрса вырнаҫтарассипе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ документсен никӗсӗ пулма тивӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.